E un còp i aviá l'ancian mèra, èra mèra, me carguèt dalhar totis prats. E me aviá un paquet de prats, de prats naturèls. Alavetz, le sieu gojat èra a l'armada. Alavetz, venguèt trobar tanben, perque, ieu diguèt, mon fai, que fèm? I anam, vegem arribar la femna. Dièi, e la Celina ven per demandar, per veire, t'i cal anar. I anèi. Comencèi sul Rocafèrt. Aquí n'i fègui almens un parelh d'ectaras. I fègui un lotier, sabe, un lotier, e s'acorcava, me calguèt fèr a repedut, a montar. E el le levava de costat. N'i fèi veire a l'òme. Apèi, n'i fèi dos o tres prats al costat. Apèi n'aviá un grand prat amont, e se me diguèt que me cal dalhar es prats. E n'aviá un paquet de pichonis que nos donèc. Nau remòrques ne fèguèt. De l'èrba qu'aviá donada. Aqueli li dalharà, te li vendrè mostrar. Èran amics. Calvèl s'apelava. Èran pas de la mèma partida, mès i fèi adobar la remòrca, i fèi fèr trabalh. Tot le monde se jo te pagarà pas. Ieu me'n paguèi. De l'èrba que m'aviá donat, me'n paguèi.